Bonjour, ici Richard Lee du Centre Météo à Montréal, en direct de Brossard, quartier 1030. J'espère que vous allez bien, que vous avez pu profiter de cette heure additionnelle de sommeil avec le retour à l'heure normale. Donc, quelque chose qu'il faut s'habituer. On aura des matinées beaucoup plus lumineuses. Par contre, les fins de journée seront beaucoup plus en noirceur. Donc, il faut s'adapter à ceci. En parlant de luminosité, on aura beaucoup de soleil au cours des prochains jours dans la semaine à venir de lundi à vendredi. À part de quelques nuages en surplus lundi et vendredi, on aura quand même une belle semaine à venir. Donc, une semaine avec des verres fumés à porter du côté de Montréal. Les nuits seront fraîches par contre, mais les après-midi seront quand même assez confortables à l'extérieur dans le soleil s'il n'y a pas de vent, avec un manteau d'automne ou hiver. Ici Richard Lee, Centre Météo à Montréal. Je vous souhaite une excellente semaine. Hi, this is Richard Lee reporting you live from Brossard's Quartier 1030. I hope you enjoyed a very nice weekend in Montreal, that you enjoyed having 1 hour of sleep more because we changed to standard time in Montreal. You'll also notice that the mornings are more lighted. There's more light in the morning when you wake up. However, the end of afternoons are darker, so this is something that you need to adjust yourself to. Talking about sunlight, there will be a lot of sunshine coming up this week in Montreal from Monday till Friday. Aside from some extra clouds possible on Monday and Friday, it will be mostly a very nice sunny week in Montreal. Cool nights to come, however, afternoons will be comfortably cool. Not so bad in the sunshine, especially if there's no wind and if you're wearing that fall or winter jacket. I'm Richard Lee, reporting live from Brossard's Quartier 1030. I wish you a great week. La prévision de neige au cours des 7 prochains jours, il n'y aura pas de tempête de neige pour la semaine à venir. Here's the snow forecast for Montreal. There will be no snowstorm to come during the next week.